Khuazaram kum ummi dawtmi nulepa u le nau hna nan dam cio hna maw? Lengcung tlang China lunglawm in kan i don hna. September naruk zinglei thawngchimnak cu kan ot ṭhan cang lai. Kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Kalay peng ah rithaisii a zuartu le a cawtu minung pathum hna cu tualchung hriamtlai phu nih an tlaih hna. AA nih a lakmi Bangladesh ramri sakhan pawngah sac nih jet fighter pahnih le kahdohnak helicopter pathum in kahdohnak a tuah timi le a dang ram chung i a cangmi kahdohnak kong he pehtlai in thawngthar pawl ka rak chim lai. Thawngchimnak lei kan lut hna lai. Kalay peng ah rithaisii a zuartu le a cawtu minung pathum hna cu tualchung hriamtlai phu nih an tlaih hna. Sagaing ramṭhen Kalay peng Nachong khua ah September ni ni ah rithaisii a zuartu minung pahnih hna le a cawtu minung pakhat hna cu an i cawk lio ah an rithaisii he Nachong mipi vengtu ralkap hna nih an tlaih hna tiah theih a si. Rithaisii 18 gram in an sermi bawm pahnih, Satpia bawm in an sermi rithaisii 8 gram, penicillin lung sarih, rithaisii zuarnak ah an hmanmi 125 cycle pakhat, phone pathum le tangka tinghnih le thong 70 le thangruk le zahnih he an tlaih hna i Kalay peng mipi palik sinah kan kuat hna tiah Nachong Pahkhah phu i rianngeitu pakhat nih DVB ah a chim. Kalay peng mipi palik pawl hna nih hin Kalay tualchung mipi vengtu hna he i bawm in Kalay peng chungah rithaisii a zuartu hna le rithaisii a hmangtu pawl hna cu an tlaih hna i phungning tein dantatnak an pek hna. Ṭamhmu Thar nih Kalay peng ah ralkap thazaang a chap. Sac hruainak in Kachin ram chungah KIA he a cangmi kahdohnak pawl cu a sung tukmi Hmyopan Sethan ah chauhmu Buchah Myat-U cu Karen ram ah hmunram kahdohnak a tlaitu dingin a si Asidotan Sethan ah chauhmu rian ah an khinh. Siṭam hmunthar nih cun KNU Battalion 6 hmunhma chungah a simi Myawaddy, Kawkrai, Ua le hmunhma hna ahcun ralkap thazaang a chap tiah The Ayeyawady nih cun a chim. Phapun pengkomh ah ummi sac ralkap sakhan cu KNU Battalion 5 nih a lak. KNU Battalion hmun pennak Pengkomh chungah ummi sac sakhan hna cu KNLA Battalion 5 nih an lak tiah KNU nih cun September ni ni ah khan a thanh. Phapun pengkomh ah ummi sac Falu sakhan hna cu September ni ni zinglei ah an lak hi a si. A luanciami August ni 22 ni zongah khan Phapun pengkomh Dawlu peng i ummi sac kuttang BGF sakhan cu KNLA Battalion 5 nih hin an rak lak i BGF 4 BGF ralkap minung pahnih pali an thi i minung pahnih an hliam he an rak tlaih hna i an hriamnam tam ngai zong an rak lak piak hna. AA nih a lakmi Bangladesh ramri sakhan pawngkam ah sac nih jet fighter pahnih le raltuknak helicopter pathum in kahdohnak a tuah. AA nih a lakmi Bangladesh ramri pawng i ummi mengtung 40 sakhan pawngkam ah sac nih jet fighter pahnih kahdohnak helicopter pathum in kahdohnak a tuah tiah Western New nih cun September na thup ni ah khan a langhter. Khamawng Seih thlanglei i ah September na thup zinglei suimilam pakua hrawng ah hin kahdohnak helicopter pathum in a kal i chur hrawng ah hin Jack vanlawng pahnih lawng nih hin kahdohnak a tuah ṭhan tiah Western New nih cun a chim. Mengtung 40 sakhan ah hin Wila tlang in sac ralkap nih September na thum zinglei suimilam pakua hrawng ah hin kahdohnak ah hin hriamnam ngan hna cu an hman i nifatin ti awk in hi sakhan ah hin hriamnam ngan in sac ralhrang pawl nih hin kahdohnak an tuah. Kahdohnak ah hin helicopter a rat lio ah hriamnam ngan hna cu an kah caah a dir tiah a langhter. Mengtung 40 sakhan cu AA nih a rak lak lio ah hin sac ralkap minung 19 an rak thi i hriamnam tampi zong an lak khawh tiah AA nih cun a rak langhter. Pakhuku hlei i a ummi sac chakhlainak kaih cu mipi vengtu ralkap nu phu chungin nu pakhat i telin mipi vengtu ralkap minung pathum hna nih luhhnawh in an kah hna i sac ralhrang lei in minung pathum an thi i an meithal pahnih zong an lak khawh. Magway ramṭhen le Mandalay ramṭhen aa tonnak Pakhuku Ayawadi tivapi tonnak Hlei cungah umhmun khuar in chekhlainak a tuahtu Pakhuku peng i sac ralhrang pawl umnak kaih hna cu Pakhuku Pyohcia ṭaphuai in pa pahnih, nu hriamtlai phu in minung pakhat, tualchung hriamtlai phu minung pathum hna nih hin September nali zanlei sangah hin luhhnawh in an kah hna i sac ralhrang lei in minung pathum an thih pinah an meithal pahnih zong kan lak khawh tiah ṭangṭi phu fonh hna lei sin in cun theih a si. Mah kahdohnak ah hin sac ralhrang lei in hin a thimi zat hi fiang taktak in theih a si lo nain palik pathum an thi ti hi tualchung hriamtlai phu hna nih cun an langhter hi a si. Kahdohnak ruangah hin sac ralhrang pawl nih cun Phukhuku le Ayawati tiva tannak lampi hna cu caan karlak an phih khar chung tiah theih a si. Mur ramkulh chungah sac ralkap minung pariat hna cu KNLA le PDF ṭangṭi phufonh hna nih an tlaih hna. Mur ramkulh Tanphu Yayat le Yiphu lei ah a kalmi sac ralhrang minung pariat hna cu September nali ni ah khan tualchung hriamtlai phu hna le mipi vengtu ralkap ṭangṭi phufonh hna nih an doh hna tiah theih a si. Mah kahdohnak ah hin sac ralhrang lei in minung pariat hna cu sac ralbawi pakhat tel in sac ralkap minung pariat hna cu bawi a citmi mawṭaw pakhat in mipi sawsawh thilthuam cu i thuam in an tlaih hna hi a si tiah an langhter chih. Mah kahdohnak ah hin sac ralhrang pawl a dotu hna hi KNU kuttang a simi KNLA le NUG kuttang a simi PDF ṭangṭi phu fonh hna nih hin an tlaih hna tiah theih a si. Phaput Mudaw District ah CDM a tuahmi hna hi minung 70 renglo an si cang. Kawtule penmi ramchung Phaput Mudaw District KNLA Battalion 5 ram chungah hin CDM a rak tuahmi sac ralkap pawl hna le palik pawl hna hi minung 70 renglo an si cang tiah KNLA Battalion 5 i chimphuannak nawl a ngeitu Bu Hmuci Sokaledu nih cun a chim. KNLA Battalion 5 i chimphuannak nawl a ngeitu Sokaledu nih cun a chim. Sac ralhrang pawl nih hramhram in uknak an lak hnuah mi a that i mipi pawl mipi inn pawl a khangtu ralhrang pawl hna sin i um cu an duh lo caah atu bantukin CDM an tuahnak a ruang hi a si tiah an langhter chih. 2022 chungah hin sac ralhrang pawl hi KNLA Battalion 5 chung i a rak a rak lut mi hna hi sac ralhrang lei in Yayi Tayimhu pakhat, Buci minung pali, Tasuhmu pakhat, Tachat in minung pali, Duhtachat in minung pariat, ralkap sawsawh minung 52, an zapi in minung 70 hna hi KNLA Battalion 5 sinah hin CDM an rak tuah cang tiah an langhter chih. Kan thawng chimnak cu mah vial in kan ngol rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Lencung tlang channel dirkamh i tha kan pe zungzaltu nan dihlak cungah lunglawmhnak bia chim cawk lo kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u. Kan kir ṭhan lai, kan run inn chung tual ah, cungzing nu aw kan dirpi law, kan hruai ṭhan law, tleng khat ṭhu vanva bang khin. Nuam thlai mai in kan leng ṭhan lai, kan tum a tlin te tik cun e, kan kir ṭhan lai.